man. Cool man. Cool man. Cool man. Dan zeg je cool man. Cool man. Já ti to dám, ale musí říct cool man. Pořád cool man. Víc. Cool man. Naber. Cool man. Cool man. Cool man. Ne, No ne, už ne. to není. Je, mamo. Cool man. No, není blbý. Cool man. Řekni cool man. Cool man. Ještě. Yeah. Točí. Nahrávám, točím, no. Kameruju. Cool man. Cool man. Co máš dobrého? Žižkov. Praha. Cool man. Cool man. Cool man. Cool man. Cool man. Cool man. Jonáši. Cool man. Jondos. Jondo. Cool man. Cool man. Cool man. Cool man. Jak nejde? Pojď, jdem. Cool man. Cool man. Dobře, borec. Váňuje. Dává si to parkour. Pojď. Parkour, pěkně. Jonda má zmáklý překážky. Má zmáklý překážky. Cool man. Cool man. Cool man.